Terevisioon alustab homme hommikul nagu ikka 5 minutit enne kella 7. Esimese asjana me küsime, kuhu võiks Tallinnas või siin lähiümbruses rajada uusi trammiteid. Uurime ka, kui sarnased on Eesti ja Austraalia metsa- ja maastikupõlengud. Ja kuigi Soome peaminister ei ole lubanud Soome 4-päevast töönädalat, siis me uurime siiski, kas selline asi tasuks ennast ära. Alustame homme hommikul 5 minutit enne kella 7.